Hai guys, jangan lupa subscribe, like, and share ya. Thank you. Namo ang sia? Sia? Namo waang sia? Ang tanyolah ka den. Den lah kan alah batanyo. Namo ang tu sia? Makasuik den namo sia? Eh, yalah. Namo saudara. Sanak den jauah-jauah, ado di Bukiktinggi, ado di Payakumbuah, ado di Solok. Ditanyo namo kok ado lo Bukiktinggi, Solok, Payakumbuah. Ah, akolah kuah. Tapi Uda tadi tanyo saudara. Iyolah, angkok duo ko den baka ang iduik-iduik ko duo mah. Alah, ciek se ndak abi-abi doh. Makasuiknyo namo anda, nama anda. Anda itu binatang, ah. Bara sabungkuih? Makasuik den tu namo ang tu bara sabungkuih? Hah? Namo ang, namo ang, namo ang. Hai, lah tea lo den yang. Oh, namo. Namo dari apak atau dari amak? Apak ang maagiah namo? Ya. Amak ang maagiah namo lah? Ya. Oh, iyolah. Anak kasayangannyo tu. Oh, iyolah. Ha, yang dari apak lah. Apak den ado duo. Nan di kota atau di kampuang? Ah, nan di kota? Nan di kota ado duo lo. Nan manggaleh jaguang atau nan manggaleh lauak? Ah, tukang jaguang? Nan manggaleh jaguang duo lo. Jaguang abuih atau jaguang baka? Eh, alah, ko mampatiakan den, ko den daruak kapalo ang. Makasuik Uda tu apo, apo? Eh, alah ya. Tanyo namo, sia namo ang? Yo, kok nanyo namo dari tadi lah. Ko ado lo nan ka badaruak. Eh, iyolah, dari tadi nyo nanyo. Payah den mangecek jo urang stres. Ah, kini namo ang sia? Oh, namo den. Namo den Pono. Den O Petra. Sia nanyo? Thank you.